Xa coñecemos a imaxe do Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra para este 2026. Aí están os libros, aí está a música, aí está que queremos que deixe de chover dunha vez, a ver si pode ser. Están todas as actividades do salón, está o feminismo, todo o que o salón é aparece recollido no cartaz. A peza está asinada pola artista Maritza Bertolini, mexicana afincada en Pontevedra dende hai 6 anos. Que é unha pontevedresa que naceu algo lonxe de aquí, naceu en México, e representa esa Pontevedra que tanto nos gusta, que é que inclúe, que acolle, que lle gusta que os seus veciños tamén veñan de outros países. Bertolini representa no seu deseño todos os elementos do salón deste ano, que leva por título Que non pare a música. A música será, polo tanto, o tema central das propostas e Palestina será a cultura convidada. Y en este libro abierto, en la página, podemos observar una ilustración de un pentagrama que cobra vida, sale del libro y se convierte en un camino que lleva a un edificio. En este edificio, en cada planta, habitan estos músicos que se asoman a la ventana a tocar sus instrumentos. El tejado del libro, el tejado del edificio es un libro, el lomo se convierte en una flauta, es decir, que es un libro musical. Entonces, lo que realmente estamos viendo es cómo la literatura nos lleva a este mundo de fantasía que se transmite a la realidad. O cartel é en si mesmo unha reivindicación. Bertolini emprega o bordado para dar forma ás imaxes, apostando polo traballo artesán e 100% feito a man. Este bordado que lleva muchísimas horas, lleva más de 40 horas bordadas, donde el hilo y la aguja han entrado y salido por la tela más de 1000 veces y se han usado más de 100 metros de hilo. Y eso en este mundo donde la era digital y la inteligencia artificial cobran bastante peso en nuestro día a día, el llevar tanto tiempo y darle este espacio creativo al cartel es algo increíble. A 27ª edición do Salón do Libro de Pontevedra desenvolverase do 6 ao 22 de marzo no Pazo da Cultura.